Ну, сірер ниме, кізілер пілчелер, кем дее пілче, кӧбізі арса пілбинче, Ольга Фёдоровна, сірер кемзер? Мин? Я. Пастағызы мин кізізім. Ікінҷізі мин ипчі кізі. Чахсы. Ӱзінҷі мин хакас кізі. Тӧртінҷі мин сағынчам, ну, если профессия саринаң алып аларға, я, нименең тузаланчам, я, я, мин амғы туста мин пос чирінде апарчам хыдат тілін, йоганы апарчам, паза ӱгренчем хакас тілін, ӱгренчем пос чирінде хайди орта чуртирға. Ам син таңмалапчазың пу ӱс нимелерні, пу нименең син айғасчазың: хыдат тілі, йога адынаң, я, паза хакас тілі, паза хайди орта, хайди, хайди пос чирінде орта чуртирға. Тӧрт ниме. Пу тӧрт нименің аразында хайзында син позыңны иң толдыра піди пілчезің, сизінчезің, артых итчезің, хайзын? Хыдат тілін артых итчезің ме, нимезінде? Мин сині кӧрчем, син иң артых хыдат тілін пілчезің пу тӧрт нименің аразында. Алай саба сағынчам ма? Ну, сын сағынчазар, орта сағынчазар, ноға. Мин позым тілбесчізім. Ну, тілбес, переводчик, я. Хыдат тілінең орыс тіліне. И хакас тіліне дее. Я, хакас тіліне. Я. Так, ам сурығым. Хайда син ӱгреніп алғазың хыдат тіліне? Хыдат тілін мин Харбинде ӱгреніп алғам. А хыдат чирінде. Харбинде анда ниме полған? Университет, школа? Харбинде мин народный университет ӱгренгем. А нимедір ол народный университет? Чон университеті, я? Чон университеті ол, ниме, чуртазымның аразында хыдат тілін ӱгреніп алғам. Ӱнетін анда хайдағ-да курстар пар. Курстар, хыдат тілін ӱгренчең. Хыдат курстар мин чӧрбеем. Мин хайди ӱгреніп алғам хыдат тілін. Минің пастағы ӱгретчім полған минің иримнің іҷезі. Свекровь. Орыс тілінең тіпчелер, я. Хазинам, я? Я. Минің хазинам ӱгреткен мині. Вот ол минің пастағы ӱгретчі полған. Хыдат кізі полған. Хыдат кізі, я. Хыдат сӧбіреде чуртаам, я, сӧбіреде. Хазинам мині пірее магазинзар, пірее чирзер парчатса, анда прай чирде же вывескалар пар, анаң тіпче: «Алия, чистіме ту», тіпче, хайди мыны хығырарзың, пу хайдағ иероглиф, анаң мин тіпчем, пілминчем, анаң мині піди ӱгретче. Паза, я, минің пу айамда, я, піди тіпче. Вот піди пасча, анаң піди, анаң пиин хайди че, чоохтап пирче. Вот піди мин ӱгренгем. Син ӱгренгезің тіріге. Тіріге. Я, тіріг кізінің. Тіріг кізінің, тіріг чуртастың. Тіріг чуртастың, я. Я. А хазинаңның ады кем полған? Минің хазинамның фамилиязы полған Дин. Дин? Дин фамилия. А ады полған Хоң Ся. Хоң Ся ол утренняя заря. Потому что хыдат кізілердің, ниме, аттары, оларның всегда пар анда тілбестеҷең. Нимедір ол. Минің иримнің ады полған Пай Янь. Пай, ол кипарис, Янь, скала. Кипарис, растущий на скале. Аның туңмаҷағының ады полған Пай Тоң. Тоң ол хысхы, зима. И ол кипарис, получается, зимний кипарис. Оларның, олар мынҷа кӧп чон, я, хыдаттар кӧп же, оларның пу аттары пірле, прай Китайға пірле аттандығ пар. Пістің осхас нимес, вот минің Оля адым, я. Ещё фамилиям Чебодаева, я. Уғаа кӧп кізі Чебодаев фамилияға чӧрчелер. Олялар, Чебодаевтар толдыра. Я? Я. И ещё минің пабамның ады Фёдор, я. Ольга Фёдоровна, мин Асхыста ла, я, ӱс кізіні таныпчам ам, Ольга Фёдоровна. Мин сағынғам, мин не чалғызаң Ольга Фёдоровна. Эксклюзив сағынғам. Эксклюзив. Так, а хайди хыдат тілінде ікіле сӧс аразында хайди ол полғаны позының нимезі, таңмазы пол парча анда? А оларның анда пу, допустим, хайди тирге, пу сӧбір. Оларның же культураларын айда, ниме, хайди тирге, пик, я. Допустим, піди тіпчелер. Пу поколениеде тӧреен палалар Пу родтың, пу фамилиялығ, я, первый иероглиф парар пай. Минің, допустим, апсағымның, оларның прай пу, име, двоюродные чи братья, пу сёстры, пу, име, пабазының саринаң прайзының иероглиф пай. Ну, прайзының пай. Сӧӧк таңмазы полып. Я, сӧӧк таңмазы. Пу поколение пай, а абазының поколение анда пасха полған. А, оларның уже тӧллернің хоостыра. Ко полған, я, ко. Допустим, оларның фамилия Джен, Джен, я, фамилия. Ол абазының поколениезінің прайзы Као, прайзы Го, я, прайзы Го. Ол поколениенің. А соонаң ікінҷі иероглифін, ол может позы табыларға, ну, позы. Палазы. Іҷелері палазының. Допустим, минің хастым, я, сӧкір. Хастым, я. Или... Ну, апсағымның абазы. Апсағымның абазы, я. Я, хастым. Аның, име, Го, Ко, ол, значит, высокий. Аның ол ағаа хоспысхан Фың. Получается, пик. Пӧзік, пик. Пик, пу пик. Пиг. А, пик, пик. Ол хыр теені. На горе, ага, на горе пик. Высокий пик. Пӧзік хыр. Я. И оларның всегда андағ, име, аттар пирче, я, чтобы кізі сіліг. Ол аттың сынында уже хайдағ кізі характерліг должен поларға, анда уже пирілче. Сілии, кізінің сілии, ол характер, ол сразу орыстар же тіпчелер, как корабль назовёшь, так и он и поплывёт. Андағ даа чарир ба мағаа кӧзідімге алза адынмаларға. Тадылығ чымчах, оңдайлығ суғ. Ну, кӧрімге алза, хайди-да, я, мындағ, ну, тосхын пирчеткен суғ, суғ чізе. Вот, ну, мин піди ойын пазына чоохтанчам, чарир ба анда? Чарир. Иди, хайдағ-да ниме, я. Или найлы мындағ. Ну, пір пастағы иероглиф обязательно должен поларға, допустим, абазының поколениезі прайзы Ко парчалар. Ну, допустим, Джен, Го, анзының ікінҷі иероглифін, ол хоть хайдағ можно алып аларға, хоть глубокий, хоть высокий, хоть хайдағ. Ну, андағ даа хайдағ-да ӱн тӱзі пар ла. Пар, ӱн. Анда же пиньинь ещё пар, я. А минің апсағымның поколениезі прайзы пай. Анда. И разные, име, второй иероглиф значение мағат пирчелер. А іҷезінің саринаң тоже андағ пар. Ну, іҷезінің саринаң, я. Анда, допустим, Ю Чжо, Ю Хаң, Ю ол космос. Ещё Ю, Ю Пхы, Ю тоже космос, и андар ещё пасха иероглиф. Хайдағ космос может поларға, я? Ну, вот андағ олар, иди пирчелер. Аның ӱчӱн мин позымның ам скоро Ольга Фёдоровна полбассым. А, ам, вообще, ам. Потому что мин хынчам эксклюзив поларға. Аның ӱчӱн хыдат оңдайынҷа, ол иероглифтерді ам табыларға сағынчам, таңмаларны, я? Чох, мин уже пос тадар, име пар минің. Фамилия? Тадар адың. А, и адым пар. Ага. А, ну, тадарлап хайди син аданчазың? Элемада. Элемада? Ну, тадарлап аданчазың ба? Я, Элемада, ол тадар. Ну, минің ууҷамның ады полған Олимпиада, орыс. Ага. А аны аалда тіҷеңнер Лимада. А мин, сіліг кистілче, я. А мин сағынчам, ну, Лимада ла, мин же эксклюзив хынчам. Я, я, я. Анаң сағынчам, Элемада сіліг. Анаң «э» пазыбысхам, Лемада, Элемада. Кӧмес тӧӧй арах и звукоформа пасха. Пістің, потому что пістің звукоформа хайдағ пик или хайдағ, я, тоже же кӧрінче. О, мындағ. Мындағ круглая ниме, я. Элемада, ол пол парча синің адың. Я. А андағ даа сӧӧк ады хайди полар? Фамилия. Ну, минің фамилиям, ну, хайди тирге, Чебодаевтер тоже толдыра. Мин сағынчам, мының алнында пістің Чебодаев рода пик полған, потому что ӱн Чебодаевтер ол пилтір рода, ещё олар пиглер полғаннар. Мин позымға алып алғам пасха фамилия. Ну, позым итібіскем фамилия. Пилтір рода же. Пилтір. Пилтір. То есть Элемада Пилтір поларзың. Я. Но мин Чебодаевтерге хынчам, но мин андағ кізізім, мин эксклюзив хынчам. А синің паспортыңда халарзың, хайдағ даа полза, пу... Мин аны алыстырарға сағынчам. Че, че. Килдің хыдаттар сӧбірезіндер, че аның алнында мында чізе, хайдаң син хыдат тіліне кіріп алғазың, та ол же тиктең полбаан ба? А, мында мин ікінҷі курсында ӱгренгенде ХГУ полған. 92 чылда пеер хыдат студенттер килген, Харбиннең, ікі группа килген. А мин чуртаам пасха общежитиеде. Пу, ниме, Контакт. общежитие, коммерческий полған ниме, хайди тирге, садығлығ общежитие, я? Хайди тирге, садығлығ, коммерческий торговый общежитие полған. «Контакт» база. «Контакт» пар хыринда, я, анда тур пар, я. Анда, ниме, анда мин чуртаам. Анзының андар пір АО «Контакт», олар, ниме, хыдаттарнаң хада сотрудничали, видимо, по, ниме, садығ саринаң, торговля саринаң. Анзының хыдат Харбиндағы правительство саринаң мында совместно предприятие асханнар, «Сунгари Абакан» адалған. Мында магазин палалар хайда полбады ба, «Орбита» палалар, анда «Сунгари Абакан» полған, андағ адалығ магазин. И ол анда директор, ол комендант, ол же «Контакт», Бочарова Людмила полған анда Александровна устағҷызы. Амға читіре ол устағҷы полча пу нименің, общество коммерческое чи, акционерное коммерческое общество. И ниме, ол анда ӱгрен тоғынып, ол андар хыдат кізіні чуртирға ол общежитие сағып килген. Анаң мин ол хыдат Володя тадар ады, ой, хакас, орыс ады полған. И піс анаң общаться полып-полып, анаң ол анда даа піди тіпче. Надо тимненерге, субботада килерлер студенттер, килер. А оларның аразында пір, ниме, ол, ниме, минің директордың оолғы анда полар, мында ӱгренче орыс тілін ХГУ-да. Анзонаң мин килгенде, ниме, анаң килген студенттер, и ол студенттернің аразында пір оол полған. И піс, ну, анзонаң хайди таныс полғабыс прайзы, я. Анаң кӧместең-кӧместең ол минің, хайди тирге, арғызым пол парған, я. Анзонаң кӧместең-кӧместең минің женихім пол парған, и ирім пол парған. Ну, пілістіг, я. Ол мині хыдат чирінзер парар алнында, ол мині ӱннерде ӱгреткен. Анда піди тасхар чӧрчебіс, допустим, ХГУ-ның Пушкина піди парза, чазағ пірерде парҷаңзыбыс, и ол мині ӱннер ӱгретче. Пис ӱн же пар. Я, я. Тіҷең: а, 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 а. Именно аны мынаң сығара чолда иди ӱгренҷеңзім. Анзонаң аның пу арғыстары тіҷең: «Син ноға аны ӱгретчезің? Ниме, ноға ӱгретчезің? Я, я. Ағаа ол ниме кирек чох полар». Я, я, я. Иди тіҷеңнер. А пынзын всегда ӱгретчең ноға-да. Видимо, тыңзын уже пілҷең, пілген, наверное, что чурт узун. Всё равно. Пілістіг, хыстарны ӱгредерге хынығ зе. Я, хыстарны ӱгредерге хынығ. Я. Хайдағ-да ниме анаң кирек пол полча, я, ӱгрет полза. Я, вот анаң, вот ол чазағ чӧріп, ӱннерде ӱгреніп, я, ол тузы найда чахсы полған. Я, я. А хайди ниме пу, ну, Володя ол орыс ады пол парча, я, ол хыдат. Владимир, я. А хыдат ады хайдағ? Пу, ну, сынның чоохтаза, цо, ун салғам аның, сынның. Піс аны Володя ле тіҷеңзібіс. Мин ещё хыдат тілін анда даа пілбеҷеңзім. Мин хыдат тілін 96 чылда ла уже ӱгрен сыххам. А олар же танығ же ол, ниме, оларның тіллері че. Но пілҷең заманда сессия. Сессия. Алғыс. Аха. Анымҷох, цайтен. Мынағы 电话, 打电话, о, ниме, сығдырадырға, я, телефоннаң. Аха. И андағ ла нимелерді пілҷеңзім. И всё. Ну, мындағ обиходный че. Чох, ам чізе, ол кізінің ады кем? Мин анаң хада уже, піс анаң хада пір чыл, мин хайди тирге, ол мынаң парыбысханда, уже директор полыбысхан. И мин аны уже піс айғаспаабыс паза. Мин аны не помню оха. А, чох, мин чоохтапчам, ну, кем синің арғызың тіпчезің, о. А, минің апсағым ба? Я, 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 я. Чын Паян ба? Ол ам Хыдат чирінде чуртапча. Аха. Пілдістіг. Че амды Хыдат чиріне килдің, сині ам ӱгрет парча хазинаң, я, ниме. Я. Но син тіпчезің, Народный университет ӱгренгезің. Ол Народный университеттең ол кізінің, син аны чоохтазың. Я, ол мин чазын чох кізінің. Чазын чох, чох. Пілдім, я. А то мин сағынғам, а чох, соларның чох, анда, чох, чох, ӱнеттең анда чох, ӱгредіг ниме пар. Чох, чох. Пілдістіг. Ам кӧр, килдің андар, ну, тоғынарға кирек хайди-да, и, ну, хайди син мин вообще-то, хайди тирге, минің сӧбірем. Пу хыдатча сӧбір. Я. Пірдее мині тоғындырарға сағынмааннар. Сӱрбееннер тоғысха сығара? Вообще. Потому что олар уғаа пай сӧбір. Мин тоғынам, тоғынмазам, я, олардаң ахча хозылбастаң и име итпес. То есть олар хайди тирге, И если, допустим, мин ирге парыбысхам, я, ол семьяда чуртап парчам, я, олар уғаа пай кізілер. И мин, хайди тирге, мин тоғыным, тоғынмасым, олар, име, олар пірдее, име, синместер ахчалары. А ниме теені пай кізі, ну, минің сизігімде чізе. Пай кізі, пай кізі, во-первых, пастағызын, я. Анда хыдат чирінде тоже, име, хайдағ нация, я. Ол минің хань, национальность хань. Ол самый ӱн тарап парған. Ӱн пик чон. Ол пу Китай аразында. Анда же 56 национальностьтер, я. Олар пик, во-первых, как ханьцы. Иң кӧп тіпче. Иң кӧп. Иң кӧп, я. Ікінҷізі, ноға олар пайлар. Потому что оларның культуралары найда пӧзік. Кӱстенҷіктер неке. Я. Пӧзік культура, вот ол китайцтар, я, оларның хотя коммунистический че парча режим, но олар всегда капиталисты. И хайди тирге, оларның, если син хайдағ-да директор полчазың, я, хайдағ-да чиновник улуғ полчазың, синің культураң найда пӧзік поларға. Если синің культураң пӧзік полбаза, я, сині кізі име, хайди тирге, авторитет полбассың. Так вот, ол, син тіпчезің, пай кізі, ол кем? Ол оларның культуралары. Парыс тоғызы, алай ол хайдағ-да хазна тоғызы. Хазна тоғызы. Но чтобы хазна тоғызында тоғынарға, я, хыдат кізі. Анда, во-первых, син пос тілін пілерге кирексің. Мағат. Ну, пілістіг. Каллиграфия синің поларға кирек. Хайди даа пазарға кирек. Я. Минің вообще, минің пу, минің хайди свёкр, я. Ол хастым, хастым, я, уғаа пӧзік, ниме, кізі полған. Ол пӧзік пілістіг. Пілістіг. Ол уғаа хынҷаң, ниме, кибелістерді хығырарға позы. Я. Историк саринаң хыныр. А позы ол, ниме, туризмнең айғасчатхан кізі. Вот ол провинция Хэйлунцзян, ол Харбин че, ол уже провинция Хэйлунцзянның столицазы Харбин. Я, я. И ол Харбин, ол туста, ол полған генеральный директор молодёжного бюро молодёжного туризма. То есть пастағы пу самый пӧзік кізі ол туризм саринаң. Мин пілдім, ноға син андар, ноға син ал полғаннар. Ноға? Ну, Россиязар хайди-да чол табыларға кирек. Ай, мин дее чох олар табылча. Но Хакасиязар точно. Я. Ну, пілістіг, хоть Россияда хайда регионзар кірзең, ол уже Россиязар прай чолласха. Я. Хакасия, Хакасия нимес, пу уже килкім хазна, хайдағ-да полза, андар чоллас пол парча, я, хайдағ-да чирде. Ну, а то сурыбызарға сағынчам, ноға, вот, ну, типс, миллионер хызы нимес, миллиардер хызы нимес, хайди, я, хайди пайларның холына кір парғазың. А, пайларның холына сыннаң чоохтаза, минің свёкры, я, тың на ынабаан, чтобы мин баяндаң хада, я, чурт салғам. Ол меге, ол анаң меге чоохтаан: «Оля, мин, хайди тирге, син сағынма, что мин сағаа хынминчам. Сірер найда чиит полғазар». Меге 20 час полған, ағаа 19 час полған. А ол теен, ағаа ӱгренерге кирек, ол студент, пілістір. А сірер ам, ну, если ол ам чурт салзалар, я, пу энергиязы пасха чирінде парыбызар, то есть чурттың. Надо ӱгренерге, я. Но пір саринаң, іҷезі аның ӱгренген, что мин парзым. Ноға? Ол кӧрче, пастағызын минің ирім табырах-табырах ӱгреніп алған орыс тілін. Ікінҷізін ол ӱгреніп алған кӧмес-кӧмес, но всё равно ӱгреніп алған хакас тілін. Всегда тіҷең: «Ахчаң пар ба?» А, во, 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 ідіс хамыс чон, пілдің, иди чоохтанҷаң. Так вот, кӧр, ӱн ниме? Анымҷохтар, тіҷең, изеннер. А чиис ит салдың ма, чох, сурҷаң ма? А, чиис ол позы хынҷаң идер. Я, а, ну, мынзы. Ну, так ол хыйға кізі полтыр анда. Я, олар уғаа хыйға, мин ам сағынчам, сыннаң меге найда мағат киліскен минің свекровь саринаң. Вообще, хайдағ, андағ интеллигент, внутренний же, сіндегі интеллигент. Мин пірдее анаң испеем мині, чтобы хомай сағынған че. Пірее ниме пілбинчем, ол, ниме, прай ниме кӧзіт пирҷең. Кухняда. Ну, піди хылыхтанып сағаа, піди идерге кӧзіт пирҷең. Пірдее, ол аның істінде ол чоғыл. Вот ноға интеллигент, интеллигент, ол мағат тунын салып, чиновник полып одыр салып. Чазырымсты, я, мағатсы, я. Мағатсы, піди ле кӧзітче, піди асында даа ол чоғыл. А истинный интеллигент ол хайдағ кізі. Хайди даа полза, ол аның оңдайы андағ. Я, я, я. Пірдее чазыр полбассың, маска чіли піди кис полбассың. Вот андағ. Меге просто, мне кажется, пу минің свёкр чи, пу минің ирімнің іҷезі кӧп ниме меге пирген. Хазинам. Хазинам меге кӧп-кӧп ниме пирген. Ол уғаа пай кізі. Ну, так, а хазинаң хайдағ нименең айғасхан, хайдағ тоғыс апарҷаң? Минің хазинам заведующий, ниме, почта институт полған анда. Ол заведующий библиотекада тоғынған. Тоже учительница полған. Аха, ну, как ам учительница. Пілістіг, аның ӱгретчең хылии полған, піліс полған, кинделернең айғасхан кізі, я. Я. Че ам пілістіг. Ну, син ам айырыстығ полбаан, но тоғыс чох, ну, мағат хаҷан син азырапчалар, кӧрчелер, ну, кӧзідімге алза, ну, итіпчелер, ну, я, анда хайди-да. А, ниме, всё равно хайди-да, наверное, пір саринаң сыннаң чоохтаза, я. Хаҷан піс, ниме, получается, мин ӱзінҷі курсында уже полғанда, а минің апсағым уже, я, пастағы курста, мин ӱзінҷі, о, ікінҷі курста. Піс ас... Так, ікінҷі курста хайда ӱгренче апсағың? Ам чоохтапчазың. ХГУ-да, прай Хакасияда име парча. Ам иҷезі сағынып алған. Иҷезінің ох кирегі меге, сағынчам. Ам тіпче, сірерге надо мында садығ идерге, параллельно бизнес. Россияда, Хакасияда. Россияда, Хакасияда. Я. И анзонаң ол параллельно бизнес итчеткенде, я, ниме, піс мында «Весна» полбады ба, «Бирюса», «Весна», Почетинкин анда. Піс анда отдел, магазиннер. Магазин. Я, я, піс я. Анда как раз контакт полған. Піс оларның помещение аренда алып алғабыс. Иҷезі аның фабричный, ниме, хыбызах ызыпчаң, да, детская одежда. Фабричный, ага, фабричный. И піс ол нимені тутхабыс, андағ отдел. Піске ол полызығ полған. Піс, во-первых, ӱгренгебіс. Ол анда магазинда отдел полған, и піс садығ постоянно параллельно уже бизнес полған. Пастағы бизнес ошка полған пістің, Москвазар специально пар килгебіс, «Тара» адалған. Ноға Тара? «Унесённая ветром». Тара, вот ол, я. Вот иди піс айғасхабыс. Анаң мин мында тооспасханда бизнестең постоянно айғасчаңзым. Айғасхабыс. Потому что минің, ну, пастағы, ну, минің ирім, потому что сӧбіре табырах салсағын, я. Ну, хайди тирге. Чалғызаан нимес, и ол, чтобы мині азырирға, и мағаа тулнанындырарға, андағ бизнес апарҷаң параллельно, всегда. Ну, син анда араласчазың хайда, а хайда? Хайда араласчазың? Ну, чем син бизнес итчезің? Я, я. Син анда, ну, ниме итчезің? Бизнесте мин ағаа как помощник полҷаңзым. Студент полғабыс. Я. Ну, параллельно. Хайдағ факультет ӱгренчезер сірер? Мин уже ӱзінҷі факультетінде полғам, и тӧртінҷі. Ады? Мында. Факультет, чох, факультет ады хайдағ? Минің факультет ады полған ИСАТ. Аха, син ӱгренчезің хакас тіліне? Я. Аха, ну, пілдістіг, так, орыс тілінең анда хакас тіліне. А аның полған только орыс тілі. ИСАТ ох. ИСАТ та нимес. Филология факультет, я, филология факультетінде, я. Орыс тіліне ӱгренче. Орыс тіліне. Аха, сірер ікі тілҷі кізізер, филологтар, ікі филолог. Пілдістіг. И сірер анда ам парчазар магазиннеріне, хазинаң синің сірерге анда кип-азахтар. Пеер ізіпче, сірер аны садығға сығарчазар, я. Я, мында именно. Пілдістіг. Чартерный рейстер чӧрҷеңнер. Ағбан, Маньчжурия, Ағбан, Благовещенск. Пілдістіг. Ну, чарир, син килдің, хыдат чирінзер чуртапчазың оларнаң хада, син туғаннарнаң хада олар хайди-да таныстырған поларлар, я. Вот пастағы пу тилістер чізе, хайди син оларны кӧрчезің, олар хайди сині кӧрчеңнер, хайдағ нимелер сині хайхатчаңнар ол, я, хыдаттар мындағ полтыр, хайдағ харабысхы чыл ниме, но ниме сағаа мындағ хынығ пілдірҷең пастағы тустарда? Самый хынығ ниме хай саринаң полған. Мин вообще хайхаам, сыннаң чоохтаза, я, сӧбіре сында, я, палаларды уғаа улуғлапчалар. Вот ағаа мин хайхаам. А хайди ол пілдірілче, улуғлап? Да, піди кӧрімге алза, я, если пала, ниме, саба ниме ит салған, или сағынча ниме-де идерге, ол чӧптесчелер. Андағ вообще мин, пу минің сӧбіремде, я, сӧклес андағ ниме чох полған. Вот мин ағаа вообще хайхаам. Допустим, минің че ибімдегі ал ползам. Ну, пірее ниме сап ит салза, мама піди тіҷең. Юалығ хайдағ. У, юалығ пала, иди тіҷең, я. Анда оларда андағ чоғыл. Даже сӧстер уғаа, хайди тирге, взвешенно, я. Ну, син чоохтапчазың, пу сӧбірезінде. Сӧбірезінде, я. Ну, прайзы андағ ла полбас неке. Пілбинчем, но меге андағ сӧбіре. Аның туғаннары олох иң тиңде. Тиңде. Прайзы, хайди тирге, если пу сӧбіре пик, и культуралары, ну, мағат че, оларның прайзы андағлар. Кӱстенчелер, идӧк пуларда, я, тартылчалар. Прайзы андағлар, я. Потому что, хайди тирге, и олар сӧбіре салчалар, я, олар пірдее сӧбіре салбастар, допустим, ниме, син директор полчазың, ипчі кізі, я, а синің ирің шофёр полча, водитель. Олар иди ирге парбастар. Потому что піліс пӧзікзер, піліс пӧзікзернің хада аразы. Кӱстенчелер, я, алызарға. Я. Потому что мин уғаа хайхаам, олар хыдаттар, я, пу энергияны, олар піди тіпчелер, энергия пирілче пір кӱнге мынҷа, и син ол энергияны, я, тудын мағат и тарыбысха. Аның ӱчӱн пу хырыс табыс, уже энергия табырах парыбысча. Андағ нимелер чоғыл. То есть хырысха артых тик кӱс саларға кирек чоғыл. Чоғыл. Ол тузазы чоғыл, я. Я. Аның соонаң, если хайди тирге, пірее саба сағыс полза, я. Вот мин сыннаң мынайда хайхаам и пірдее хынмаҷаңзым. Домашнее собрание. Я? Я. Пу чоохтазың, нимедір ол? Домашнее собрание. Но мин ам пілчем хайди ол, и меге пірдее хынмаҷаңзым. Если ресторанзар парчатсалар, я, сағынчам, пірее хайдағ-да, наверное, серьёзный чоох полар че. Азыранып пар килчебіс, я, аның соонаң ибзер килзе чай ізерге одырчабыс. Ам сурапча минең. Ну, піс же чиитсібіс. Я. Ещё, ну, хайди, чииттӧк хун салғабыс, я. Я, я, ам сурапчалар. Ам хайда чуртирға сағынчазар? Ну, уже глобально, я. Я, я. Чурт алында чурт кирек. Хайда, я. Я. Хыдат чирінде, Россияда, алай пасха хан чирде. Пістің чоохтаза сағынға, вот ол минің собраниелер пірдее хынмаҷаңзым. Потому что анда ответственность надо аларға найда, если син чоохтапчазың, піди сағынчазың, ол сағысты тударға кирек, идерге кирек. Син чоохтапчазың, хыдат чирінде чуртим, паза парбассым, аны иди дее кирек, я? Син анзына хынмаҷаңзың ма? Мин, олар вообще-то хынғаннар, чтобы, вообще-то оларның план андағ полған. Минің, ну, ирім, я, килген орыс чирінде 2 чыл ӱгреніп алып, я. Анаң мында орыс тілін ӱгреніп алып, Японияға парған ӱгренерге. А мин мында андағ именно сайбапсхам. Аның ӱчӱн абазы ол саринға меге нимес, а минің ирімге тарынған. Потому что ол пӧгіннерін пӧгін пӱдірбеен. Я, вот аның ӱчӱн ниме. Но анзын ол меге всегда тіҷең. Ну, чуртас андағ. Может, и к лучшему, кем пілче. Я, я, я. Пілдістіг. Так, ну, ам кӧр. Ам син чазың ибдегі чыылығлар чаза. Ибдегі чыылығлар. Ну, чыыл полдыр, ну, и, ниме, допустим, пістің пӧгін полған, ну, паяндаң и минің, я, хайда чуртирға, нименең айғазарға. Ну, піс чоохтапс, мин чоохтаам, мин Россияда сағынчам чуртирға, чарым. И чарымызын хыдат чирінде. Ну, ещё пір хан, хазна полған, хазна, я, государство. Хазна, я. Америказар парарға. Ну, піске Владивостокта пирбееннер, консульство пирбеен піске, ниме, виза. Потому что ол 90 чыллар тоос пар икенҷі чылларда полған. Пістің мының Россияда же постсоветская уже пол парған, я. Кӧбізі пістің Канадазар, Америказар кізілер мигрировать полған. И хыдаттар тоже кӧп андар Америказар мигрировать полған. А американецтер уже анда миграция тоос парған, и олар уже, ниме, хайди тіпчелер, ворота закрыли. Тығырсыхханнар, я, кішкене. И піске пирбееннер. Виза пирбееннер. Аның ӱчӱн мин сағынчам, о, хандыра, мин Россияда и хыдат чирінде піди чидер. Так. Та, ам чыылчалар, кемнер анда чыылчалар? Іҷезінің туғаннары, пиҷезі, пабазының. Чох. Пу пістің, хайди орның, ниме, хайди тирге, туғаннар кӧп, я. Но пу сурығ касается только пістің пу кічіҷек семьяда, че иҷезі, пабазы, ам оолғы, я, хызыҷахтары, паза мин. Пис кізі, я. Пис кізі уже, я. Я, ам тіпчелер, хайди стратегия развития пістің, име, сӧбіредің парар. Ну, уже и стратегия развития, я. Анаң, я, анзының, ну, мин чоохтаам, меге, анзының минің ирім теен бизнестең айғазам. Орыс тілін пілче. Име, Россия и Китай всегда соседи, я, и бизнес. Ну, а мин, конечно, тоже бизнеснең айғазам, значит, я. Ну, помощнигім полып. Хызыҷахтары Сингапурзар. Име, международный, име, бухгалтер полып, международный сертификат. Сингапурда андағ пар университет, ол анда ӱгренген. Аның ам ол уже тоозып, международный сертификат пар холында. И ол хайдағ-да крупный фирмада, иностранный, англоязычный имеде, Юг Китайда тоғынча. Андағ сертификат. Но ол международный сертификат хайынза мағат. Син ол международный сертификатың прай хан чирінде можешь, име, бухгалтер поларға. Англия, Франция, прай-прай. А вот андағ, име, сертификат. Андағ оңдайлығ син. Оңдайлығ. Так, че чарир, прай нинҷе чыл чуртап салғазың хыдат чирінде? Ну, пастағызынаң, если хайди, име, алза, 96 чылнаң сығара 10 чылға читіре. 14 пол парча, я. 14 чыл. Но пастағызын мин 93 чылда парғам. 93 чылда 3 ай. 94 чылда 3 ай. 95 чылда тоже. 96, андар чӧрҷеңзібіс, потому что анда наа чылда обязательно прайзы, хайда даа, хайда хан чирінде полчазың, прайзы ибзер чыылысчалар. Ол андағ, име, кибір. Кибір, я, андағ, име, пайрам.